Ayirradu Sidaamu manninna babbaxxeewo bayicho heedhine tenne qixxaawo la'inayire baalanka keere keeshshitinoonni dawoe bushshu yeemmo'ne. Techo qixxaawonke kalaa Biddiso Borojjenna kalaa Beqqele Waayyu ledo USAtenni assinoommo hasaawa haa'ne shinqoommo'ne. Hasaawu aana soro heedhara dandiitanno, xawinokkiri suwinokkiri hee'rara dandaannona noo'ne xa'mo kuni hakko disubbino yitinanniri baalu hee'riro xawinokki coyi hee'riro noo pilaatifoormubba horonsidhine xa'mo'ne shiqisha dandiitinannita kulate kula baxeemmo kulammora baxeemmo. Hattono konni albaanni assinoommo hasaawi aana woy qixxaawo aana uyitinoenke jawaachishshanno hedora lowo geeshsha galaxxineemmo'ne. Konni gedenso ikkitanno hasaawirano duuchunka hasaawira xaa geeshsha beeqqitinoekkirino babbaxxeewo garinni Sidaamu dhagge laonni, Sidaamu bude laonni, Sidaamu lopho laonni, Sidaamu mannira Sidaamu manni soorrora ikkitanno yitanno hedo noo'neri baalunku ledo noo'ne hedo abbitineenna shiqqineenna ledo hasaawa dandiineemmo dandiinanni gede hedo'ne haadhine shiqqinanni gede jawaachisheemmo. Techo hasaawiwa ha'neemmona huwatatenni harunsitinanni gede shaqqillunni xa'mireemmo'ne. Dancha yanna ikkitonke. Kalaa Borojje USA Tekisaasetenni na kalaa Baqqala Waayyu Diisinni teyo Sidaamu sharronna sharrote aana no qarranna hattee ledo amadame ka'a Sidaamu dhaggeno ikko Baalare Sidaama laohunni hasaawate yanna'ne uytine shiqqinohera lowo geeshsha galaxxineemmo. Hawalle keeruy xaandoommo, hawalle keeruy dagginoe yeemmo. Na haranchunni ayimma'ne egensiissineenna hasaawuywa ha'neemmo. Kalaa Biddiso Hanni ati ani lowo geeshsha tenne hatte ledono duuchare assinanni wole wolewano lowo geeshsha raayoommona tenne muli yannaatino dawommohu Sidaamuno afinoena anino lowo geeshsha hagiidhoommo ate koyeeti daye afoommohu ate ani afummonte gede duuchu Sidaamino afiha ikkiro lowo geeshsha tashshi yaannorichootina hanni ati ayeti hiikko ilamitto Hiikko rositto? Itophiyunni fulitto mamooteeti? Sidaamu giddo ikkannore hiittoonni la''atto? Macciishshitanni nootto hiittooti yinanniricho haranchunni egensiisenna aneteetano egensiiseemmo. Ani Biddiso Borojjiho, ilamoommohu Lakkote woradaati yinannihu giddo Lakko Shabbadiino yinanni hakka worada woradu su'mi qayyaraminohu kawa gammoojjete ilameeti lophoommohu. Timirteteno ee tamaaroommo. Hatteeno alinke hakka wara gaxarete timirtete mini nookki daafira hakku woradu waanna katamaatina hakkiicho mare mejammaru akkawaawete mite sase kifile geya hakko tamaare hakkii agure Yirgaalamete mishiine timirte tamaarommo. Waannate Sidaamu hattee yannara Yirgaalametenna Agere Selaamete timirte mishiine minteworeetilla Sidaamu tamaarara iddile afidhino wore doogonsa noona hakkiichi kae fulleemmo yite ba'u. Wolewa noori isinni Sidaamu roso tamaarturo wolaamo sonkanna kayinni ani shiima ooso ledo iddile afi're Yirgaalamete High Schoolera tamaarummo. Hattee High Schoole giddo hee'reenna tamaarete movement Itophiyu darajinni mereet la'raashu yitaati hattee mafakkirenninna mito mito manna Sidaama godda'ewa ikko wole zare godda'ewa ikko kuni kaonke yine tasallanfanni barraatina actively Sidaamu giddo noori Sidaamu gurmao Sidaamu bushshi fushshate ooso organize assine sharro jammarroommo. Hatti sharro badhera dihiggino anera. Hakkiichi kaummo politically lowo lowo geeshsha ha'roommoha lawe leellinonsa koye administreeshiinete wole dirijjite badhe heedhe xiibbinoha nafa lawinonsana badhe heedhe xiibbinoti aneti umi'ya devotion ለሲዳማው nooha hakkii xa Sidaamu waalchino sae Itophiyaho nooha qarra system busha nooti abbiteewota ikkiteewota understand assa jammarummo sharro hakkunni jammartinooti. እና isinni kadhoonniti fuloottohu. Kabii gobbara fulummo gobbara fulummohumma ዘመቹ ላይ ዘመቻው መጀመሩ ማናት high school oosonna ዩኒቨርሲቲ ተማሪቲ fultinooti. Hattee zamachinni raate haroommo waadara. Waadara mareemmo woyte alba zamachan taqaawuma haroommo. Fulle zamachu kuni xaqqaminokkihu ዝግጅት nookkihu mulla tamaare te movement katamu giddo huntaralla darge assiteworeeti ikkina ko'o manna marre assinayre qixxeessitewori dino. Tenne yineemmoha lowo taqaawuma assinay Yirgaalamete. Yirgaalame callatina Addis Ababahono Ayaawano Harariteno ተማሪ ዩኒቨርሲቲና school ዘመቻ ተቃውሞ shiima manna agurranni. Marre hakkiicho heedheenna tanni marre la'neemmo woyte buje noo ayinate insara abbinoyerichi martine assinayerichi kaweeshshi geeshsha hakkuyi mannira xaqqaminoha di''ikkino. ምክንያቱም ማህበራ uurrisse milisha maraxxe komite maraxxe lananni. Lowo geeshsha koye coye axanna'nanni keeshshinoommorira kuni milishu maranxihu galagale hattee manna affanoha ikkinota anfe hee'noommo. Wolu manni kayinni hizib zab insa agaraahona yineenna hagiidhite no. Tamaarete mereerono afuu dixaadino. Ninke milishu hakku uurraata lowo geeshsha taqawwummanno. Kuni mariya mare tenne gabare umonsa affanoha, umonsa hattee usuraha, umonsa shaannoha, mangiste kaa'le biirokiraase minu geeshsha abbannoha ikkaahona tenne komite diuurrinseemmo yine Hatteenni ka'ine xa gimbaye gimbeemmori minoritete. ምክንያቱም mannu wo'munku understand diassino. Mite understand assite heedhenni extremely ko'ee manna mite gowwa assite la'eenna gibbo abbitawo dayita tenne ayinati qaxxalle dianfeemmo ninke ninke giwammeemmona ዘመቻ agurate hasiissaanketi yine rosu sayinsoommo zamachu waalchi fulla. Hakkuyi zamachi waalchi fullummo gedenoonni mannu gobba gobbasi hari, mitu wolewa sae hari, mitu Keeniya fule hari, annu Sumaale fule galagale agure higoommona. Ateti hakkii timirtetewiinni suffe ka'eenti daggino tenneeti. Tenne egensiishate ikkiteenna maahoyye lowo geeshsha galateemmo Sidaamu doni neetworke anino kalaa Biddiso isoto lowo geeshsha egensiisinota leeltae konninni roore isi assinorenna lowore sharrote giddo wo'naale assinore duucha egensiiseemmo daafira anehu duuchunku afinohura ate miidiirano duucha woyteno shiqoommo daafira diqarrisawo lawaena ane kalaa Baqqala Waayyu yinae Baqqala Waayyu ilamoommohu Argogooni woradiraati. Argogooni woradira ilame hakki gedenoonni addi addi babbaxxino rosu deerrubba harunse gummo gedenoonni Sidaami giddono babbaxxitino wolqanni loosate dandoommo. Hakkii sae duucha woyte kayi loosoommohu NGO-bbate giddonna sae sae yuniversitubbateeti. Xa noommohu Ameeriku gobbaraati. Ameerikaho hee'reemmo. Ameerikaho hee're kaeentinni Sidaamu hajo ayiddeno hee'ne kaeentinni afittonte gede lowo geeshsha xaano Sidaamu sharro duuchawa raayete kaeentino daafira Sidaamu sharro sharrama hasiissanno. Hakkunni garinni Sidaamu dagoomu dimokiraasete millimillo yitanno uurrinshanni Sidaamu hajo lainohunni konne በተለይ aliidi Ameeriki giddo lowore loonsanniiti hee'noommona aneti tenne labbaaho koyishshoottonkehura lowo geeshsha galaxxineemmo. Ninkeno lowo geeshsha galaxxineemmo ate kalaa Baqqe hige mageeshshi miles ikkitaro dafoommona kalaa Biddiso giddo hige noo potenshaale Sidaama laohunni giddo noo dona togo haarate injawo gede assite lowo kiilomeetireeti dafoommo hige Diisinni Teksaasete geeshsha mageeshsha fafaarona sase saatenna bocu ha'nanni flight በአውሮፕላን Na hattee yannakki sacrifice assite, yannakkino duuchare hige resource hasiissanna dagge afi'nayikkiwa hige xa ninke bacu garinni duuchu manni sae baeo togoo archive assine wodhinayiri maareekko ikkawori haa'nayi mannina, Maganu fajjo ikkiteenna isino hee'reennanni haarate ati yannakki uyite daattora halaalinta lowo geya galaxxineemmora, lowo geya hagiidhineemmo. Sidaamu Doni Neetworkenninna Sidaamu su'minni lowo geya galate infanteemmo. Galateemmo lowo geeshsha. Maahoyye, kalaa Biddisowiinni lowore Sidaamu Sidaamu ooso rossinori muhuraane, lowo geeshsha hayyoole ikkitinori, lowore borreessitannorenna lowore albira Sidaamu hajo lainohunni qixxeessitannore worreemmona. Sidaamu laonni xiinxallote ikkara lowo geya. Xiinxallote ikkannorichonna Sidaamu dhagge halaale coyi'rate ikkiha ikkiro ilama macca worte macciishshitawo gedeerinna adhitawo gedeeri giddosi noota tenne ani afoommohunna nooe yannanni xaadoommo Sidaamu albiidi manni giddo mitto isooti. Hakkuyi ikkino daafira konni ka'a konni albira ledonni ikkine ka'neentinni isira nooha noosi mashalaqqe noosire baalanka wo'naallanni gede assineemmoti ikkite heedheenna teyo teyo kayinni shiima shiima hanni yitannotaatilla koye raa yineemmotina tenne iri xa tenne konni jammare jammarreemmo. Maahoyye kalaa Biddiso, hanni raa yina dandeemmona Sidaamu sharro maminni ka'u? Sidaamu isi hiittoonniiti Sidaamu sharro jammarihu? Sidaamu ma labbawo yitaata ati iilloottohunninna xa atera albaanni no, xa ninke ki'ne hanaffinita ani duucha woyte xa'me rayoommo, mito mitona mite mite iilloommotino gatteoti kayinni ki'ne wi'litinota ikkitanno. Ati kayinni hakkuyi albaano ledahu nafu nooha ikkiro ati afoottoti ninkera xa lowo geeshsha kaima ikkitanno daafira Sidaamu sharrosi mamii ka'u? Mayira ka'u? Sidaamu sharrami woyte hiittoonni sharrami? Maati hiitto mimmito agare kaeentiniiti? Sidaamu sharro mimmitu ledo gurdante ali eela ilte kaeenti Sidaamu gede farashshuno gulunfe marre ka'neentinni shaewa di''ikkinona Sidaamu hiittoonniiti sa'u gashshootubbara ise xa yinanna konni xa Sidaamu giddo haaru gashshooti dayino umisi gale sainohunni sae kaeentinni konne xa moderne Minilik layinkihu dayi kawa dayinohunni hanafe hakkuyi gedenoonni Xaaliyaanu uunni ikkitanno mereeroho xa'minanni ra ittinsa ittinsa ha'neemmona hanni ise Sidaamu sharro mayinni ka'u? Sidaamu hiittoonni hattee sharrora dawaro qolitaata widira hinge ha'nummoha ikkiro. Ok, Sidaamu sharro hiittoo ka'u yinayihura albaanni Sidaamu asi marichi qarri no sharrote abbaahu yinayihu? Halaale. Balanxe coyi'nummo. Halaale. Atse Minilik expande asse Sidaama iilleenna hakkuyi Sooriyaan diteele tsaafona albihu Atse Miniliki wottaaddari Baasha Boyon marra qeelame higihu gedenoonni galagale daye negoshiyeeti asseeti eino. Hashsho gede toosa doqqosikkinni huucce negoshiyeeti assaati ballichu woraqawo ledo. Hattee giddo farramme dokumente afoommoti dinona afuunni kayinni verbaali negoshiyeeti assine. Negoshiyeeti assinite giddo noo sumimminnate koye xa Itophiya Wuccaale wuli yinannihu gedeeti. Xaaliyunna Atse Minilik faraaraminoti giddo Xaaliyaho alee qolte Itophiya woroo qoltinote. Hattee gedeetilla ninke Sidaamaho lowo advantage dino. Gin hattee albi qeelanninna negotiate assate mikinaati dayinohunni Sidaama wole manna assitino gede assitino. Borojjicho assite dirtino. Mishana hadimishu ninke lawa yaanno hakkawaro alba dayi manni balanxe qorqorrino manni Lakkote katamaatina Lakko dagguri albiri Sidaamu ledo adhantino. Sidaamu qaali xaano seekke coyi'raa manni noo Lakkote widoonni lowo liyyunnete nookki ayirrisenna raa ikkanni no. Wolewano sa'e sa'e no. Gen Xaalewu daara albaanni noo sirriitenna gashshooti malkanyu. Malkanyu maati yaa manna kiirre konni malkanyira gabbarini uyinanni. 10 mancho 15 mancho Xaaliyaa Miniliki Sidaamu ledo raaye kaentinni summunete asse kae gedenoonni ikkanno. Yaa hakkoyeti. Hakkoye asse raayita Sidaamu haari haare hakko yannara ነፍጠኛ manni ነፍጠኛ yaa ጠመንጃ amade dayino ነፍጥ ማለት ነፍጥ yaa qawwe qawwetella qawwe amade dayinohu necessarily አማራ ዲኬው ወለ ዛሬ ነው ሲዲ አፄ ምኒልክ ተከተልተ ደጉት ነፍጠኛ ሆነና መልከኛ አስሜ ሲዳሙ ገበራ ገበስሜ manna kiirre uyneenna hakko kiirre uynoonnire itaari agaari mine galaaha mine gate loosa Sidaamu hakkuyi giddono qolte gudaadawana Sidaamu yaanno Amaara gudaadina loosse gide Amaaru taashe shiqishaarino hakkoye mannaati. Tonaawuntu malka irayi noosiro ciisanyi no diciisanyi hatte yannarana gabbara noosiro hakkoreeti gide gante hogobbe cidete ledo massitanno. Dunke ka'ne kuri hadhanna Addis Ababa marrayi woyteno kuri manni duha kiirre worre. Na hakkawario albi geerra dicoyidhaa woyte fuda gurreemmo mare tarunni gide nafa ninke dankeemmo baaburu nookkiwa hakkoyeeti hakkoye busha gashshoote assite roorse Sidaamu coyi'raahu hakkoyeeti. Xaalewu dayiti konne baala malkanyaho. Uullano Sidaamu umisita bashsho loosidhe galaa geeshsha laga yaanasi yaanaasita alatte alattita qoleno they are free haweeli daye kae yaanasi hee'rate yaanaasihu faqisa hee'rate faqisaho alatta hee'rate just gutu yite gobba Sidaaminnite giddo xiinxo kawiichi hakkiichite hakkuyi barichute hakkuullichute yino ikkiina baalu Sidaamira guto hatte hatte freedome wolu manni ledo awwodaaddo ikkitino. Fuuli umosi gashshiwa dikkino na wolu manni ledo awwodaaddartooti Sidaam danchu mannaati yaanno. Ija baanchu manni coyi'raa woyte. Xaaliyaanu Xaaliyaanu gedenoonni. Tenne Xaalewu warono kaweeshshi geeshsha lowo qarri lame mancho shiqino Aannunna Aliito. Egennaamo kiilaanchote koe egennaamo mannaho masaala Xaalewu ba'aano yiinote insa lamenka shitino Aliito mooticha. Na hakkuyi ka'nihu kuni xa baanda ikkinohu shotaho Sidaamu shiimaholla kuni homelessete gedeeho baanda ikke manna xoqqamino ikkita wolu Sidaami hakkeeshshi geya sayise mimmito diuuyino. Shiimareetina Xaalewu hakkeeshshi geya Sidaama lowo geya raga diassino. Mikinaatu Amaara giwe noo daafira Sidaamano isi coqqaminohuna ninkella ayirrisaa yiino daafirano ikko mini documente afoommori dinona Sidaamu hakkeeshshi geya haarshe diino. Gini kayi mitu mitu manni hattee yannara Sidaamu giddo shoonti or like hiddiddino ayinatihu Sidaama waajjishiishshe no. Xaaliyaanu yannara. Xaaliyaanu Xaaliyaanu wore woreeti insa. Yaa hasidhu agaango umo afi'ruma yadha waajjishe no. Gini kayi hattee yannara Amaaru daye kae mittore Sidaama assino dino. Indoom Xa tini Xaaliyaanu gedenoonti. Yaa Xaaliyaanu yaa gashshewo Xaaliyaanu haritera Yaanaasi widoonni raa giirti. Sidaamu xa giiri shibbireeti yaate. Sidaamu albiti Amaara huntute dagguti tenne giiri shibbireeti taati Amaaru giiro Sidaama Xaaliyaho gabbartinoonni. They make mistakes state loossino. Amaaru. Lowo state loossino. Mikinaatu hatte yannara Amaaru Sidaamu Amaara dishiino. Indoom weesete giddo mine mina gashshino bacu manni no. Ninke ninke gashshino manni nafa no. Hattee fiixooma seekkite amadda afaanta ignorante ikkite ka'e shiima qirraane kalaqino. Gin xalaqqollana Xaaliyu gedenoonni Sidaamaho haaru coyi dayinohu Kiristinna kayinso tsoomme. Kiristinna kayinsoonni Yirgaalamete Kiristinnuwa dangeemmona umo Rayillu gudisanno xa Xaaliyaanu albaanni Sidaamu ledo Atse Miniliiki wo'rayi ara asse sumuu asse dayi woyte Sidaamaho maricho assateeti xa rayi yee dayihu? Maricho assineemmo'ne yee Maricho assineemmo yino dino ki'ne baatto'ne dikissinanni dikinsanni yee dayinso Yaa. Hattee yina mayira borojjimmate wodheenna mannu insara qishiyya mannu mayira loosinota hudaadete yinannita hakkore mayira uyiyya? Ani insa Amaara defend Anino assanno. hakko anino hakko interrupt assa hoogummoro wona kalaa Biddiso mayyino. Wucaale rayi gede simiminnate woy Wucaale treaty gede assineeti. Wucaale tige Xaaliyaanunna Miniliki mereero assini woyte Xaaliyaanunni Xaaliyunni wole versioneti, Amaaru qaalin wole versionetina hattee labbawo yiinota xani Kalaa Baqqele kayiseota moora yaateeti. Hatti hiittoo versioneti hakkono xabbara hasiroommo ani personally na. Hatti documente Amaaru tsaafire uminsara adhiwori nooro iseetina Sidaamaho tenneeti farrantinori uyinoyiri dino. Okay, hattee yannara gam farramino ninke yitaatina access noo anera hakkoye coye afatenna jajjabbaanna manna xa'moommena qaalu songote giddo coyi'rammeeti koye afoo xaande sumuu yinoommo yaannota ikkiina documente ani afoommoti dino. ግን researcher hassu dihoogganno. Amaaru tsaafi ikki diagurawo shiimare. Gashshineemmo qassinoontenke katamonke gobba ikkite gobba'ne eessenke ki'ne dikinseemmonati dikinseemmo dikinseemmoti hatti qaalu qaalu kayinni giddora dhigedenoonni diigamino warra giddella ikkitawo xa ninkera maati lawihe lame ikkitewo yaate dandiite tenneno xa horo assintano ኢህአዴግ dagguutawo xa ninke tenne yannara xaadiseeni dakkitawo koyetti heeduwoommo oseraati hakka woytera dagge wona alba qase huni ninke manni qase hodhi baashsha abboyyo hubbe tenne galagalte dagguti kayinni Sidaama qase hunantenni sumuu yine ka'ne no kusha yine qasima Sidaamu ledo leqota shuyene gobida assinanni daafiraatina xa muli yanna reehu ጠቅላይ ሚኒስትር nafu Sidaamu negotiate assete duucha hummohuna tini duucha amarsante hadha ikkito daafira xa koye waanuna ise exhaust assine sa'nammoratina waannu coyi hatti assiniti Sidaamu wonayittonte gede Atse Minilik Ixaaliyaanu Ixaaliyaanu so'ante gede xa Itophiya woriyya asse Xaaliyaana aliyye assinonte gede tinino raaniti ga'a gamburini ikkiro dago afi'nanni woyte donge ka'nella siikisate assinote ikkina di Sidaama giddo hinge sa'ne qasootu wolewa sareemmona yaate de'note yaate Sidaamanilla dagaan dayi gara ያ iso dagaandi guttoomu habti lexxaate yaate hakko ledeemmo maati hattenne goshishshini giddo hattee yannara waanna baala baala waanna moote baallichu worawohu ledooti yaate songono anna'yawa tee songonni baxxisenna baallicha axxaadaafetenni gamo goofaho mare ola marra'a gede ka'aadu expand assitaamore ledo atse wotaadari ledo konsote reeno isi konsote ledo hatte simi xasura insa dagge kultiyoore dagge kultu woyte farashshu duuru taeennasi dixooqeemme reeno itiyo ግን mitu mitu manna saa woyte dayaha ikkiro adaganya ikkaati insa shitiyota lamunku harisaa coyeeti ምክንያቱም baallichira noosi ayirrinyunni lekkate xooqe fulara hasi'raakki gede reemo yaanno worbimano no mootummano no xooqe fuloommo yaanno hasi'raakki እና hattino አዋጣት ግን more logically ammansiisawo እርግጠኛ ikkitaano hattooti diafeemmona dayaro adaganya ikkaanfeeni መሰረት ያ ammansiisaata ikkitawo ምክንያቱም alba noo ola baasha abbawyunni awo isi fultine qas yeenna qansi qeelliu gedeno galagale daanno wote xaano adaranya ikkaano yite gammatta isi ledo gaaddaaru anna'yawo awuraati maqos laakuna hakku kayinni isi rodiisi reehu gedenoonni manna di isi ledo gaadaahu hakku farasocho afisiyo daafira hakku mare ledosi reewummoro yaanno layinkimunna dirijjite dino hakkoye qaxxaltira assita gobba fano ikkitu sara Sidaama baxxite assate ግን assitollana comparing with others still less mayra hattee yannara nooti moote jajjabbaannu manni cimeeyye gada godowansa giddo fante dileellishu Sidaamu giddo sayise kae sayise aanno dino ku'urira dagge ati taa qasi shorreessu mannaatina giddo marte Sidaamaho togoore assini ka'ne gundeemmo fulleemmo taa wolqano dino. Ashshaashshalta daggu like hakkuyi gedenoonni daggu gashshootu Sidaama gashshituri Fitawuraari Boggaale Yonnao widoonni Sidaamu ledo harmoonesli heedhanno. Gawayyo Nigaati Yonnao Sidaamu ledo marte Arsi olantanna olamanni teessisaawure gashshite. Na to some extent Sidaamaho lowo geya Sidaama koye woro qolte dila'ino hattee yannara. Xa Darge daggu maano Haile Sillaase daye Xaaliyu huninohu galagali higitera malkanyaho yarbayo hatto marre gabbarraayiri fuda marre gurraayihu gaada loonse ka'ne massinaayihu dino. Qaxarame galinohunna umisira loosire galinohu no Amaaru no. Hakko daafira Sidaama humuleete assaarino gobbasi mano hasi'riro Yaanaasiho mare gaaxa hee'raano, ku'u Alatta hee'raano, Alattu Yaanaasi hee'raano, Faqisa hee'raano. Hakko daafira gobba noo la'ashu mannu shiimaho. Togoo tension dino Sidaamaho hatte yannara Hailesillaase waro. Okay. Hatte hatte baattote lamarsame ganni. Xawuna kullansa mitu mitu manni duucha yaannoti no. Baallichi woraawo ledo roore laayitino yinayta waro Sidaamu gashshaanohu Xaaliyaan mannu waaxanni kidaana Sidaamu moote mootente xa Xaaliyaanu diriddire assi woyte Sidaamu ledo dayi woyte isi baallicha woraawohonna koye albaa shiqqinore calla amade Sidaamu giddora inso duuchunku moote mootete hige Sidaamu gari gallo gari anfohura duuchunku iillishidhu mito afu xa baallichi callisi xa hariroano ikkiro hiittonte gede wirtu nafi nookkihaati hare reyinohuna tini iillitoommeha ikkoommero Sidaamu mittimma hakka daggoommero lowontanni dancha daafira gashshu galeyo garino la'nummo woyte Xaaliyaanaho ikko Xaaliyaanu dayi woyte Sidaamu aliidihu mitu mitu wolu adhinoho mitu Xaaliyaana giwino xa lawishshaho xa alito la'neemmo woyte Xaaliyaana gibbeyo ale higge xayitonte gede laitto ikkiro Sidaamu gashsho noo kuni xa rayinnihu fuudaale qanso qasanniiti noohu Xaaliyaanaho kaa'leeti Xaaliyaanu fule gaafa geeshsha afinda kulattonke Xaaliyaana misi misiso isi yaanni fule goofeena nafunni ammaneyokki heeranno ምክንያቱም ጣሊያው ወር ወይማ ነው ወይማ ነው daafiraatina lamenka gara ikkana hakka waro xa Xaaliyaanu kuni xa Minilik warino lame waro ikkiwa lawa xa na ati hakka waro hatte la'o hiittooti እስካሁን ያን ማን ጣሊያው ወሮ ዲላሞ ማን dilafooti እና ለጣሊያው ዳይት ነው ሲዳሙ ግድ ኡማ አፍሪካ ሺኖ ጥይተት ሺኖ ሁላ ኮይራን ምስማርን መቃላ ገሪ ሺኖ ሁላ አሊቶትና አኖትና መንግስቱ አምኔሷ አዌሊ ሞትቻ መስ ስሬ አባዩ ሀይቅ አኒ አናተ ያነረገ ለመት ሰላም እና ጀጀባ ማና ይኪያ ይሰሉ ሰረ እሺ ሶቀማ ጣወርቱ ማኒ አቴ ያነር አልቢ ሞቱማ ግድ ኖኪዮ ጣሃሩ ሞትቻቸው ዳፍራ ጣሊው ያነረ ዳፍራ ኢንሰሲ ሲዳማ ጉዳ ግን ጣሊውስ noosi alaami መጀመሪያው አከባበር ሲዳማ ጉዳይ ፊትን ሲዳማ ወደ አማራ ጉዳይ አራት ራሲ ሎሶ ስኑ አቶኮሪሞ ማማቲ ከተማ ግድ ወት ገጠሬ ዴ ገጠሬ ዞሊያ መዶ ገጠሬ ዲብሬ ሳዳን ይክቱር ሲዳማ ወጭ ሙላ ድጎርዳ ከፈለዳ እና ከተማ ወጡ ሰቶ አማራ አግኝቻት ምክንያቱም ዜናው ላፈዳጀው አማሩ አባቴያኩ ሁናን ከቲ አማንቲ ሀኩ ዳፍራ ኢንሳ ወለ ወለ ዘረ ክላኔ ክላኔት ኢትኒከት መንግስት ሲዮ ሀቴ ኢትኒከት ግድ ኡሪዮ ሲወቴ ባሸ ፖዚሽን ነው መናወርቱ ዳፍራ ሀቴ ወልቀንሳ ራስራቴ አላያው ሺማ ጌሻ ሲዳማ ሳይስ ነው ኡቲያኩ ነው ነው እና ሚክስድ Karsantinote Karsantino jawa. Lamentara xaaliyaanu karsantino alba no dayi woyte karsantino Karsantino. Danchate hattee hadhe sa'no Hattee karsantino. We are here to do something. Skype? Yeah, thank you. Hakkoye karsantinote ግን ስቲል ሲዳሙ ሁሌትድ በጣም ጥሩ ጣሌ ባሮነ ሁሌትድ ኢትዮ ጣሌው ሀሪው ግደነውን ሀይለ ስጋዬ ተራ ነው ሲዳሙ ሁሌትድ ኢትዮ አፋስ ይሳኩረ ምክንያቱም አጠቃላይ ኢትዮጵያው ነው አይነት ወለ ማነጎ ሾልሽው ሲዳማ ከሺ ጋር ሾልሽው አማሩ ቡሹ ነው ገዦቱ ኩን ቢአማራ ይባላል ኢትዮጵያ ገዦቱ ቡሹ ነው ሲዳሙ ወረዳ ገዦታ ከተጋጀው ምክትል ወረዳ ገዦ ከተጋጀው ኖንሳ ኮንሰፕት ሲዳማን አቅና ተብዬ ነው የተላኩት ወራሚት ጣሩ ይኪና እሱ አስተዳደር ዘንጎሙታ ዲቨሎፕት ሚክቱር አስታርግ ነው ማናው ጀስት ግብሬ ከፈላገና ፉሾ ፉሽናኒ እንሰርቡጡ ናገዲ ቀላስ ሞንሰ ቀላ ሙስታት ፔሽቲዮ hakkuyi yannara sidaama wole ድርጅት ነው daafira shiima geya marte qeelantaari koye hatte yannara moote ikkiteori horo ikkituro hakkoreeti sidaama buuru bati'eyo konne assineemmokki gede insaati shiima geya raastaari ጣሊያኑ ማለት no koye amaaru marte xaaliyu gede noonu hakkuyira xaaliyu digabbaticho እና hakkuyi ምክንያቱራ ስቲል ሲዳማ ጉኑ ግን ሲዳማ ሮርስ ጎዳኢሁ ከተማው ሄራኪ gede assanna ትምህርትት mini sidaamu giddo heeraaki gede ibin mishiine nafa ninke dimenni dagge kae ትምህርት mini mina jammare fiqaadeye loosate hakku daa gede noon sidaamu dancha gede tamaara jammare naa ikkiyo ana kawiicho ambaaki maati hatte yannara noo sidaami sidaama sayise aanno diikki dangeema kicho dangeema moi akkota yittoena ise wote እንግዲህ baattote amado sidaamu mitu mitu xa baatto maaru alba dayi woyte yaw darame baatto adhe ka'e mitu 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 baatto hidhe eino gede asse kulanno እና ise baattote amado haytawa baada hattee ስርዓቱ yannara nooti ለምሳሌ አፄ ምኒልክ yannara nooti የአፄ ኃይለ ሥላሴ yannara nooti baattote amado tawo አፄ ምኒልክ yannara baatto አፄ ምኒልክ አዋጅ hakko Addis Ababa gobbaati ቀራኒዮ ቤተክርስቲያን ችውር ወይት ከዚህ በታች ያለው መሬት የገባር ነው። ከዚህ በላይ ያለው የወል ነው። አፉን ላጀ እና ሀቴ ጎባ ግዶ ግዶ ራ ኮንስትራክሽን ደስ ግን ሙሙ እንግዲህ መልከኛ ወሮኒ አቶ ኮርቲዮ ዱላቴ ማለት ማን ገበራን ሰሜድ ይጫላ mannu giddo xawaaqamu dureessu bootu abbaatanna bocu abbaata hattee filla waan hakkuyi giddo mannaho fushshe konne kaffallineenna kaffalaata ikkiina bushshaho gabbarrineenna gibire haarawu qalaadu dino qalaada karoonni yanna xeerto giddino ኃይለ ሥላሴ umi yannara hattee ayinati qaxxaye bashsho አፄ ግድል ስትሮንግል መልከኝና hattee አይነት ጀመሬ ከኤ መጨረሻ ኩን ሲዳሙ መልከኛ ኡኒ አሻ ጀመረ እኔ አሾሙ ነው ያ ነፈ ጀመርት ማን አኒ አኒ ኢንሳይለት ደሆ ወዙን ሳቦ ኩኔ ነቲ አጥላ ደንዲና ካዳጎ ተቀራዳ ከሩ ቀላዳ ከሩ አንዲ ለሙ ሀኩ ተቀላዳ ከሩ ሰሴ አይነት ቀላዳ ጣፍ ለም ለም ጣፍት ሰሴ አይነት ቀላ ጣፍ ለም ጣፍ ጣፍ ለም እና ለም ኢቲ ፈቀዱ baatto baatto ትሉ አፊናዩ ማን mantu mittore kaxxeokki dubbo ለም ጣፊናዩ hojichu ማን ቀላዱ ፌኖ ለሚናዩ ቀላዱ ማን አፍሪዮ lowo እሱ ወባ ቡላ ጨሬ ነው ikkito እንሰራ baattote latishshu No, no, no. Just simply ገበራው ባትሪዮ ባትሪዮ ማለት ማናት hakkoye kartuna kartunati sidaama hojii gobba sidaama misirootu sidaama baali qalaati Hakkunni ምክንያቱም ሲዳማሁ xafina Ciku yaa ismayyaate. Ciwa yaa qaxarite. Rakkoo shiima araayaan. Yoo qalaadu Qalaadu gaasha. Godiya. Qalaada qala gaashu giddo. Yaa. Hakkuye xa insara gobbe gamba assanno. Yaa kun. Xa tenne darge tennera bidinxarcho yinanni. Hattoo gara kuni xafini qalaadu yaachinni dhibina lama lama kafallaa jiru. Qalaadu hakkuye lalo allaadhullaa. Yemanu awwaaxxellakka. Lamxafini wuru ontan isas godhe. Tansasoo shooma isaas እርግጠኛ ዲኮ ኩኡ ነው ኦንታን isas እና ዱሬን መዋላው መንቺ ከፈለነ እሺ Yalla. ዲድ ፈሚ ከፈልና ፈድና ከአወት ምትምትሽ ገላ ከፈልና Tenne bedeno shaalawote fushshote yinanni no. Aganu aganunni fushshine ka'ne uyinanni limaatete. Hakkoye Mangisha Suyumi Sidaama gashshi waro hakkoye hune limaate baanke abbi. Hattee limaate baanke sase birra ሁሌ ሽልም geeshsha qalaadaho wende hakkuno Sidaamu layinki ነጭ darge fushsho daggeno abbinayiri kai. Hattee aana tini heeshsho Sidaamu hattee badheeggi gatte enjoy Dancha ariga agara dinooti. ያ ምክንያቱም Hattee baattote giwiru baantannihu shiimaho. Shiimaho. Qolleno jirosi mannu noo garinni daga yaanno. Tennenni dancha gobbasi shaqqadote shaqqadote hattee loosu. lame saaqaltu horonke kaasirino guweeta Sidaamu yaagu huucciraancho yinanni manchi an Sidaamu shiimare di kaafulleetti mannu Sidaamu huuccirata afoo እና hattee ayirrinyi qole songo baalabaatu acho ikko ate bakka mannu noonke leella songote massino songo dikkaachcho wolqa afidhino songote alee Sidaamu መጨረሻው ሱፕሪም ኮርት ያ ሲዳማ songote ku'uno kawiichi ሲዳማ ሲዳማ ያ አሳዲዮ hakku giwiro mannu noonke no diholla mannu noonke songote atira kanaatse kawuna nokku amadu isira kanaatse songo songo titu songo martu hakko waajjitukkinni halaalu noonke Gashshaano hakko xiqa gashshoota Baalabaata baalabaatano ikkiro songo noonke songote yinanniha hakkonne fajja mannu yoonke yaakkiro mannu yoonke no difunga disurra ganne No, no, no. konne gashshoote diru hakko mareenna mannaho kudheenna mannu no ati assoottosu gara diikkeena agu yineenna mannu no waajju wolqa diafidhino እና it's a final say. Afuummokki It's a final say. Yaanna yaano lamaloonni songina songo hattee songo giddo noohu afidhiyor nookku kasase tidhiyokkihu mannu yoonke yenna anna disa hattee mannu hakku yiihu laati calla ya garmaa inni waaju kuni intimideeti dikkanno lamu kodeessaa togo yihuno akkalteeti afitine ko'ee kayinni mulla kae mannu yoo yaa qale gareen yoonaa kune na hatti finality supreme court faraddu geeshshaati yaate na mostly fairete amanna shiinoha eqo assineenna ganne ammansiinse farramme shiinokkiha shoomu yaanno gede Sidaamu diassano xa'ne Sidaamu giddo kayinni shiino kaadi difulaa songote giddo ani shoommo mannu qaramoonke ani soommo hakkura woxe fushshine garagali xabaqa hirribas ጠበቃ hakko geerranka qaxarrayinso wole No, መንግስት አማዲያ shiino ወንጀል ትታደሩ galagali kasanse araarsineemmo abuli wolqa fiica unaar shiino fiicate fiica fiica fiincaa maati araarsate malawu fiincaawu geerchu gornu fiincaawu manti guma guma ditirta fiica መጨረሹቲ araaramu ነው ጉዱዊ አራራንታ ረባ ኦንላይክ ግዴ ታይሳት fiixi fiixa shiiro difiinca ulanga qiqqi ሜሪ ማርቴል ላንኩታ sidu hakku tidhame birtili borre fiixi fiixa shiiro indee xaadu shiiro እና Inni ka'noomuna hakkeeshshi geya Sidaama hasire assira ikkiro diximboonni baattosi no. Danchaho. Hafti xa'moore Hakko shiimare xabbara hasiroommo ani. Horosi Sidaamu giddo dino yaa dikkino. Mite mite outskirtira no percent la shiimatena Aliyaanaati giddo Alatti giddo kawa Malgaanu widooti lawino እና ኢሳን shiimu shiimu no. Hakku gini kayinni Sidaama humiliate assinoha di''ikkino. Wolu Sidaami fire ikke noo daafira hakko hee'ra hoogiha ikkiro baxittoota assiri agure fule wolewa mare mi'nara dandaanno daafiraati yaanno. Hakkuyi daafira hakkoye ikkisi geeshsha adho ikkina mitu mitu aggressive astadaadarooti agar salaameri mitu mitu sa'e sa'e no. Ikkina wolu isi hakkeeshshi geeshsha koye Sidaamu file rank koye lowo Sidaamira marte qiniinatensa nafa dinonsa. Hakkuyi daafira Sidaamaho relatively Wolayitta assinoyita la''atto woyte, Gedeo assinoyita la''atto woyte, Guje assinoyita la''atto woyte, Arse assinoyita la''atto woyte Sidaamu woyyimma roore no. Lowo geya roore no. Gin kuni dayinohu Amaaru Sidaamaho shaqqashsho ikkeennaati mayinniiti yaattohu? More xinaate hasiissanno. Lowo geeshsha. Yaa Sidaamu hattee yannara sae sae assaa sharro tini huntaanke tini assinoonni no Sidaamu dancha mannaatina baxannohu tenne doogonni amandummoro woyyatena assinoyero la''atto woyte Sidaamaho woyyimaro wolu manni ledo compare assitto hatteenni hee'ra hasiissaansa no Sidaamu free ikke umonsa gashsha hasiissansa wolu daye kae Sidaama togo ikkite gari togo ikki yaa assine di''ikkitino I am against of that but Sidaamu humiliate di''ikkino iseraati ille fane coyi'ra no hattee yannara.